Pasian in ah amah a um tinten mite a nutsiat loh zia. Hih tengah North Korea panin ah tangval khat in ah a testimony a genna ah galkap mi guk in hong kap in ah tua panin ah Pasian in ah hong honkhia hi, ci-in ah a genna testimony a thupi mahmah ngaisuk khawm ni maw. In ah amah hih Sung Ho Kim pen kum 27 a pha ahi hi. In ah ama i kampau dan in ah pau ni. Ka gam uhah Lai Siangtho pen puak ding kiphal vet lo hi. Simkhak ding zong kiphal lo hi. Tua hi mah bangin ah ken Lai Siangtho puakha ka hih manin ah tua hangin ah security ten hong check ciangin ah mu in ah hong manin thungang koihin thu deihtak hong sit khit uh ciangin ah kaplup dingin ah hong gen uh hi, ci-in ah a gen hi. A patna lampang panin ah panpak lehang ka pu in ama i dam lai-in zong Lai Siangtho mah a na kepna hang le Jesu thu a na upkhak manin ah ka gam uh in ah a na that hi a, a hiang ko theih dan a pen a nasepna panin ah tuahsiatna tuakin a si hi cih pen ko i theih dan ahi hi. Tua le ka pi in ah i biak Pasian ahi lo Pasian dang pen om ding hi. Tua pen na pu in zong a updan hi, ci-in ah hong gen zel hi. Tua ciangin ah ni thum khit ciangin ah tua ka pi pen teeknat ci diam aw hong si hi. Tua panin ah a thu ka theih beh nop hangin ah kidong thei nawn lo. Amah si ta ahih manin ah ka lungsim sungah hong om den hi. Kei pen ka pa nungzui in ah nasem khawng in ah kuan in ah sang zong a kah zelzel khat ka hi hi. Ka pa pen ahih leh engineering nasem hi in ah a nasep ah pen buai mahmah hi. Tua ahih manin ah ken zong ka pa nung ka hih theih bangbang in ah zui in ah nasem kawmkawm in ah pilna sang zong kah zel hi. Computer sangah kah zel in ah ka mankal in ah tua dan in ah class pen a la zel khat ka hi a. Tua bangin ah ka na hihna khat peuhpeuh pen hanciam mahmah ing. Kumpite langpan ding cih zong pen ka lungsim sungah om tuan vet lo hi. Tua ahih manin ah ngeina bangmah in ah tua danin ka pai zel a, ahi hang ka pi in ah a sih ma in ah hong gen ahi. Pasian dang om ding hi a cih lian in ah ka lungsim pen lawn cih takin ah hong lawng mawk hi. Ka lung pen nuam thei vet lo. Tua Pasian in kua hi ding hiam, bang dan hi ding hiam cih pen ka ngaihsunsun mai hi. Tua ciangin ah ka lawm hoih mahmah khat in ah bang gen hiam cih leh, hih gam ah pen Jesu thu pen kigen thei lo, Lai Siangtho zong kisim thei lo. Tua ahih manin ah ko pen mit tawh kipia ahi zongin ah paikhop nading pen kigen zel ung. Tuate na ut leng zui veng ci-in ah ka zui hi. Tua kipanin ah Jesu thu umte lawmin nei in ah tua bangin ah amau pen ki-it ngiat zong nuamsa ngiat uh. Tua ciangin ah hih North Korea khawng ah pen mi khempeuh pen i omdan khat pen a man lo hi. Ahi hangah amau Khristian a kicite pen nuamsa ngiat uh. Tua ahih manin ken zong theihtel semsem ka ut hi. Ahi hangin ah na Lai Siangtho uh, na kihilhna thu uh ken zong ka thei nuam hi ka cih ciangin ah hih dan a sim ahih kei leh a puate kumpi in a theih leh thahlup ahih manin ah kipua ngam lo hi. Tua ahih manin ah ko bu khat nei in ah tua bu khat pen ni thum sungta a sim kilaih ung. Tua ni thum sungta a sim kilaih in ah tua sunga ka sim sung vua lot ngah in ah tua pen hih dan ah ka paikhop uh ciangin ah ka kam uh tawh ka lot ngah uh a genkhawm ziau hi ung, ci-in ah gen hi. Tua ahih leh kei zong lawmte aw, tua dan ahih leh ken zong sim nuam ing ka cih leh ka lawmte uh in ah lawm aw, bangbang ahi zongin ah tua dan a sim theih ziau hi lo hi. Hih Lai Siangtho Thuciam Thak bu a pan dikdek tua na sim theihna ding pen nang le nang a na ngaihsut ding om ding hi. Na kep laitakin hong kiman leh na lawmte gen lo ding. Tua ciangin ah nang a dingin ah na thuak ding gimna pen sihna hi cih pen na theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tua ut ing na cih leh zong nang hleh hong tun hun na ngak kul ding hi, ci-in ah gensa sitset hi. Tua ciangin ah kei zong ngaihsun in ah tua Lai Siangtho pen sim nuam lo mahmah ka hih manin ah ka bangbang ahi zongin ah sim nuam ing ci-in ah ka min ka pia hi. Tua khit ciangin ah tua dan in ah sang kah zel in ah ka lungsim pen nuam mahmah, pongman mahmah in ah ka om hi. Tua ciangin ah tua dan a Lai Siangtho sim nop mahmahna ka neihna banah lauh vet lohna khat pen kei sungah om mawk hi. Tua ciangin ah mi khat in ni thum ta tua dan in ah a sim khit uh ciangin ah kei kiang tung hi. Tua leh kei zong Lai Siangtho sun thapai sim, zan thapai sim in ah lot ngai puan nuai khawng a sim in ah mi hong muh ding zong kideih lo. I nu i pate hong muh ding zong kideih ngiat lo hi mawk hi. Tua ciangin ah ka pa pen hong dam lo hi. Ka pa hong dam loh ciangin ah, kei zong zato a va pai in ah ka pa kiangah va om ing. Tua kawmkawm mah in ah ka lungsim sungah thu ngetsak ding bekbek hong om hi. Ka pa pen bang ci hiam cih leh siavuanten ngap nawn lo. Tua ciangin ah a zatui nek ding zong tua tengah om nawn lo. Om lo hi mawk ahih manin ah, hih peuhmah pen a si hun ngak hi ziau mawk ahih teh lem mahmah lo hi ci-in ah Pasian tungah thu ka ngen hi. Topa aw, leitung vantung a bawl, a piangsak Pasian na hih taktak leh tu-in ah ka pa dam lo ahih manin ah hih ka pa dam lohna pen a dam theihna dingin ah thu ngen ing. Damna hong piaksak in ci-in ah lungsim takpi tawh thu ka ngen hi. Tua leh ka pa pen hong dam in ah, a dam ma in ah themcik khat bek pak leng a kilam en ngei vet lo ahi, zatui hong tung in. Tua banah siavuan zong hong kilaih lian in ah, tua siavuan thakpa in ah tua dan natna pen na na thei lian bilbel in ah, tua ahih ciangin ka pa pen hong dam lian hi. Tua leh kei zong nuam lua, ka pa ciahpih in ah, ka pa ciahpih in tua khit zawh ciangin ah Lai Siangtho pen nitak ciang bek sim theihna om lai hi. Nitak ciang dong bek sim theihna om lai hi. Ka pa kiangah lungdamna thu, Jesu thu gen ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsun a, ahi hang ka lawmte hong vaikhak pen bang hiam cih leh, na pa zong muanhuai lo, na nu zong muanhuai lo, kuamah muanhuai lo hi. Hih Khristian thu um mi ci-in ah i nu i pate nong theih khit nak leh pen lem nawn lo hi, hong ci hi. Tua danin ah, ka pa kiang ka gen nop mahmah hang gen ngam lo in ah gamtatna tawh ka lak hi. Gamtatna tawh lak in ah ka pa in bel lamdang, nidang a, nui ngei mel lo, bangci a sunglam lawpna, lungnopna a nei ngei lo pen ka pa hong et dan pen lamdang sa mahmah hi. Tua ahih ciangin ka pa'n bangci na hiam ci-in ah hong dong thei zel mah hi. Ahi hangin ah ken pen gen nai lo hi. Tua leh ni khat pen sangkah ding hun ta hi. Tua sangkah ding hong hun takteh kei zong pen ka Lai Siangtho pen nitak cianga sang tuah kawma ka lawmte kei khit cianga sim ding pa kiangah pia ding cih pen ka ngaihsutna hi. Tua hi-in ah ka sang pek sungah koih in ah a taw penpen ah koih hi. Tua ciangin ah sang va kah dingin sang tuah cianga tua pia ding ka ci hi-in ah. Tua leh ka va pai leh sang inn mai-ah security pen, nidangin zong security pen a om den hi-in ah. Tua security te pen state security te na hi-in ah, nidanga om ngeite na hi nawn lo. Na na si tik peuhmah in ah, kei zong kileh kik ding ci leng lah lem lo. Kileh kik leng lah hong ummawh ding, delh pah ding hi si. Bangbang hileh hih pen, lau lo taka ka om kul hi cih pen kei le kei in tha kipia in ah, tua Lai Siangtho ka puak lam pen a thei lo dan in ah om in ah, sangah tua dan a pai in ah ka va kigual hi. Tua ciangin ah kei hun hong tung hi. Tua ciangin ah, hih ngawng awhte hong sim in ah, computer sin, Song Ho Kim, kumpi le thukhunte, vai tuamtuam pen gam ngeina pen a thumang mahmah pa hi, hong ci-in ah nui seisuai geu hi. Tua ciangin ah ka laibu teng pheklek pheklek in ah bangmah mu lo, laibu bek mah mu ahih ciangin ah. Tua leh, pai thei diang cih khit lian ciangin ah a makai khat pa uh in ah, bangmah pua lo taktak maw, hong ci-in ah. Pua keng ei, pua keng ei, hong ka cih leh, aw, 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 ci-in. Tua banah, a tawlam hi cia a zawtzawt leh ka Lai Siangtho bu pen a neu, a kidok sau theite ahih ciangin sumbawm cia, tulai-a ei sumbawm cia khawng a sah lingleng khat hi. Tua pen sawkkha lian a khutpi tawh. Tua hi leh tua galkap bu pan hong en phei in ah, Song Ho Kim aw, hih bang ahi hiam? Hong ci lian. Tua leh kei zong, lauh mel lo taka ka om kei a leh pen hi thei lo ding hi cih pen ngaihsun ka hih manin ah lau lo takin ah, tua pen ka notebook maimai hi, ci-a ka gen leh um keng ci mawk. Tua leh tem ung lau vo cin, tem tawh tua ka pek tawh pen at kek lian. A lak khak leh Lai Siangtho na hi ahih ciangin tua galkapte, tua palikte na thei lua. Hih tengah i gam phatsanpa, i gam a dinga migilo pa hi ei. Hih pa peuhmah pen ci-in ah thakhat a mawtaw tung hong den toh na pah. Kei khit ciang a check dihte le kei mai-a kicheck khin ka sang, ka sang naupangpihte bang lau lua ku ngei ngai. In ah mawtaw tungah bel gang tak hong koih to pah lian hi. Tua leh sang mai panin ah palikte in ah tua dan in ah hong taipih pah vingveng in ah thung ah hong koih pah uh hi. Thung i cih ciangin ah lock up ah. Tua lock up ah hong koih khit uh ciangin ah, tua dan a tua zan pen hong koih hi siat hi. Zingsang khua hong vak ciang pel zan khat sung zong pen sawt lua hi. Tua le zingsang khua hong vak ciangin ah hong sam hi. Song Ho Kim pen gam le minam le thukhun a palsat ngei lo pa hi in ah, tua pa hong pai hen ci-in hong pai kei, pai phei hi. Ka maisan tak hong en in ah, tua le gam le kumpi a dingin ah a poi bangmah sem ngei lo hi napi cin, bang hangin ah hih pua na hiam? Bang hangin hih ci gamtat na hiam? Ci-in ah hong sal gega in ah galkap bupa in ah hong dong hi. Tua le kei hong ka cih nading thei lo ka hih ciangin dawng lo. Tua le galkap bupa in hong dong kik in ah, khatvei hun hong pia lai ning. Hih Lai Siangtho pen kua kiang panin ah na ngah hiam? Koici danin ah na ngah hiam? Ci-in ah hong dong kik hi. Tua ciangin ah kei zong pen tua teng pan a gen ding le gen loh ding theih kul ta ahih ciangin ci-in ah, hih pen second hand puan ka leina panin ah a ip sung ka sawk le na na om hi, ci-in ah ka gen leh galkap bupa pen nui buahbuah hi ve. Nui buahbuah in ah, tua hong thusitna sung khawng bang thawn damdam liang hi. Tua le nang hih dan a hong khem zo ding ing kisa maw? Hong cih khit phet leh ka nungzang panin ah ka taw ka khe dong khe tul dong vat cih takin ah hong vat pah ziahziah in ah tua danin ah hong gawt mahmah uh hi. Tua dan a hong sat huan ngeingai in ah thung sungah hong koih kik hi. Tua ciangin ah, kei zong na sa lua, gim lua, tua dan a om ing. Tua le zingsang tua danin ah khua hong vak kik in ah na sa lua thung sung panin ah, hi khoikhoi in ah, ka omdan pen man vet lo cih pen ka thei hi. Tua ciangin ah, hong samkhia kik in ah zingsang ciangin ah nang pen bangbang ahi zongin ah, mawtaw tawh kong pua ding uh a, mun dangah kong paipih ding uh hi. Tua ahih manin ah nang pen thung sungah hong kikoih nawn lo ding a, na sihna mun ding pen na zuat hong kul ta ding hi, ci-in ah hong gen in. Tua pan bel ka lungsim pen vak pah dandan in ah, bang om hiam cih leh, nidang a ka lawmte hong gengente pen tun ken ka tuak kha ta ding ka hi ve maw, ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua pen hong genkholhna hi in, a den ciangin ah hong samkhia hi. A thuman mahmah, Sang Ho Kim aw, kumpi i vai khat peuhpeuh thusia in ah a thuk ngei lo, kumpi thu a mang mahmah na hih manin ah mantakin hong gen in. Hih pen koi dan a na ngah hiam, koi pan na ngah hiam, kua tung pan na ngah hiam ci-in ah khatvei hong dong pha kik in ah tua bangin hong gen kik hi. Ken pen khem in ah tua dan mah in ah ip sung panin ah ka mu hi, second hand sung panin ah ka mu hi, cih bangin ah ka gen leuleu hi. Tua pan hong sat gawp kik leuleu in ah thunginn sungah ni 4 sung hong koih hi. Hong vat gawp in ah sun zongin hong vat, zan ah zong hong sat, a ut bangbang a hong bawl hi mah hi. Ni 4 hong cin ciangin ah galkap makai kum 50 a pha khin ding a kilawm maipuak a neipa in ah hong samkhia in ah, zing ciang taktak ciangin ah, zing ciangin ah nang pen thau tawh kaplup na hi ding hi. Tua ahih manin ah gennop, tuni takin ah na kammal nunung dingin ah gennop na nei hiam, ci-in ah hong dong leuleu hi. Tua le kei zong hang ka kisak veve dan pen, Jesu ka theihkhak le ka upkhak pen ka lungkim mahmah hi, lungdam mahmah ing, ci ziau ka hi ve. Tua ahih manin ah, ka kisik vet kei hi. Hih Jesu thu ka theihkhak, ka upkhak pen kisik vet lo hi, ci-in ah ken dawng pah ing. Tua le galkap bupa in ah, aw, aw, zing ciangin ah tua na Jesu in ah hong gum zo maw, hong gum zo lo kithei na vem maw? Zing ciangin ah kithei na vem maw? Hong ci hi. Tua le thung sungah hong koih kik in ah, tua zan bel ahih leh thu ngen ngen, thu ngen ngen, ka lung zong pen mihing khat i hih ciangin i lung zong gim mahmah veve maw? Lung pen gim cih taka gim in ah, tua zan pen thu ngen, thu ngen, thu ngen mah in ah, zingsang khua hong vak in ah, ka min a ngeih mahmah, Song Ho Kim, hong pai in, ci-in ah mawtaw tungah hong koih to takpi zingsang ciangin. Tua ciangin mun khat ah, a tuampi khat ah hong paipih uh hi. Tua le galkap bu na na tam peuhmah in ah, a mit khawng tawh kipiah bialbial geuh in amah bel ahih leh a lu khawng sinna mun mah nei ven. Tua ciangin galkap guk in kei hong cing hi. Tua ciangin ah tua galkap gukte lakah a pa lo khat a bupa uh in ah bang ci hiam cih leh, tu-in ah na nuntakna pen a bei ding hi ta ahih manin ah na gen nop khat peuhpeuh om hiam ci-in ah hong dong kik hi. Tua ciangin ah ka gen nop om mah ei ka ci pah hi. Gen nop nei mah ing ei ci pah in ah tua takte i bang gen ka hiam cih leh na vekpi un na gamtatna uh pen thei lo hi uh teh. Tua ahih manin ah ken pen hong maisak ing ka ci hi. Tua ciangin ah galkap bupa pen a lu kun suk ngau in ah a lawmte en hi. Tua ciangin ah a lawmte galkap gukte in ah a tha uh lawt in ah ging guapguap pen ka za hi. A hiang ken en peih lo ka hih manin ah tunglam ngai in ah ka khut lam in ah vantunga om kote Pa aw cih pen ka lungsim sungah a ging lo in ah ka sim hi. Tua pen ka gen hi. Tua leh galkap bupa in ah phit mut in tua mut lian ciangah a tha uh pen chek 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 cih bek a a kiton zai a guk vei ging zai in ah a tha uh pen a ging bel ken za in a hiang a tha uh pen puak lo hi. Sing le sing i khawn ziau, sik le sik i khawn ziau dan a ging ziau in ah ken lah a na la bangmah phawk lo, la tuk suk lo, kei le ka omdan ngeina om. Tua leh ka et leh galkap bupa in hong en lian in na lau peuhmah in na phia baibai ei ve. A bangci nei uh a na tha uh hoih tak en ci-in ah na tha uh lah en la pongman mahmah si. Tua ciangah a bupa in ah na tha uh va laih vo, piang kei ei ci-in ah a tha uh laihsak uh. Tua galkap gukte in ah a tha uh pen laih uh. Tua khit ciangah tua galkap gukte mah in ah a bupa un ah phit mut kik in tua leh hong kap kik uh. A tha uh suak lo gai, a guk a a tha uh suak vet lo. Tua ciangah lamdang sa a makaipa bang uh pen a ling hi ta mai. Lau lua, ken la bangmah cih sawm peuhmah lo. Tua leh cihna di thei lo in ah tua sanga bu zaw khat sam hi. Tua pen kum 50 gual khong a pha ding, kum 50 val khin khat ding hi. Hong pai phei in ah hong en gega in ah, Sang Ho Kim aw, tuni pen na sih ni hi lo di hi leh kilawm ei. Bangbang ahi zongin ah hih mun panin ah thung in ah na sih dong om ding hi ci ei. Thung sungah na om ding a, tua tengah pen kahna le hagawina bek om ding hi. Na mahmah le gim mahmahna munah a tung dingin ah tu-in ah na pai ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua ka sih lo pen ka lungdam dam lel hi. Tua panin ah mawtaw tawh hong pua kik in ah thung sungah hong koih hi. Ahi hangin ah tua na si ziau hi leng pen a na nuam zaw ding na hi pian mai ei ve. Tua thung mun khatah hong koih kik uh in ah tua pen hi mahmah lo. Sik tawh ki-um sitset in tua sik pen i daikhak i taikhak sawm leh meithai in ah hong dat laih ding hi mai. A kisi ding hi ziau. Tua dan a tua sungah hong koih hi. Lei sung lam bekbek nang semsak in ah kei mai-a omte khong zong na gawng geigai in ah sih dong hi mai ei ciangah tua tengah om ding. A si baihte a hampha hi mai. Tua dan in ah na na gawng ge gap thei mahmah uh hi. Tua tengah kha 7 sung ka om a, kei zong ka awm sung lam manmel lo zong gim ta lua. Tua dan a ka om hi. Tua leh zingsang khuavak ma deuh in ah thung hong lut thak khat hong om in ah Korea galkapte mah hi in ah amah pen gamgi vengte na hi in ah tua pa in ah hong ngai et peuhmah in ah kihoho kai ve ua, nasepna zong sem khawm in ah. Tua ciangah ni khat pen tua pa in ah bang ci hiam cih leh, lawm aw, zing ciang in ah sing la ding in ah hong sawl ding hi. Sing la ding in ah hong sawl ding ahih manin ah tua sing la dia hong sawl lakah i pa leh taisim ding hi hang, hong ci hi. Tua leh kei zong tua pen ka bil bang puak lakin lawp lua, hih tengah sih sangin ci. Ahi hang ka ngaihsutna hong om. Galkap mi guk in hong kap a, nih vei tek hong kap a, 12 vei hong kap a, a tha uh suak lo a Pasian hong hon ahih teh, hih panin zong tua pen hong hotkhiat nading awging ai tam cih ka ngaihsutna om a, ahih kei leh kei i manmawh luatna hanga Satan zetna khat ai tam cih pen ka lungsim ah om hi. Tua zan thapai pen lum thei lo, ihmu thei lo in ah kilum letlet, kilum letlet in ah ka om hi. Tua leh a zingsang ciangin ah khuang vak in ah a ngeina bangmah in ah tansi ci diam aw, kigual dimdem in ah ka om uh hi. Tua kigual dimdem in ah ka omna sung pan un ah ka min hong simkhia in ah tua teng pen mi giat sing la ding, pai ding, mawtaw a na kau un hong ci pah lian. Tua leh ka lawmpa in ah i pau a kiho leng hi thei lo ding ahih manin ah, bangbang zong i mit hek bek a kiho ding. Tua kong tung tua cih ciang tua dan hi ding ci-in ah amah in ah a sing la na mah na lim pai ngei mahmah ih ciang a, tua pen amah in ah na thei gai. Galkapte hong cingte pen amau a ngeina uh ahih ciang a ning uh in ah khat le nih in hong cing in a dang teng buk sungah om. Tua buk sunga omte le hong cingte a kilaih hun sung uh pen minute 3 bang sawt den cih pen ka lawmpa in ah amah zong tua kim a, gamgi ah a duty ngei na hi ahih ciang a, hih Jesu thu a upna hang a amah zong thung in hong tung hi mawk ahih ciang a, aman zong na thei. Tua ahih ciang a tua dan a aman ciamteh sitset in ah sun hi in ah a yang mei pen hong zing pian liliai ta. Singlai in ah mawtaw tawh pai in ah tua dan a hong cing, a thuapthuap a om kawmkal ah tua sing ka lakna ka man kuan uh galkapte hong cingte kilaih lian ma deuh a ka lawmpa in mithek hong pian tun nai cing dek taktak kiging vong ci in ah kiging in ah tua khit leh mei hong zing pian in kuamah kitel lo. Tua ciang a amau zong kilaih, a kilaih lian leh ka lawmpa in ah signal hong pia lian, hilhna khat hong pia lian in tua ciang a kun suk in ah ka lawmte un zong thei tuan lo. Tua dan a tai pah uh hi. Ka lawmte a dangte pen gingging lel ahih ciang amau hong thei siam tuan lo. Tua dan a kim maw kim lo cih pen hong thei lo. Ko pen tai cih tak tai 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 tai. A lamdang ka sak mahmah pen tua ni a pen tai zo nawn kei vang ka cih ka tha ka thatang mahmah zong a hat nawn lo ding a ka ngaihsut pen na hat lua tai ziahziah tai ziahziah in ah singbul kawm kha buvat zel. Tua dan a ka nunglam vua singbul koih zel in ah tua dan a singbul pang a ding vat zel tua ciang ka tai zel in ah ka lawmpa in ah i na gim mahmah zong na tai teitei kul ahi, tai khin vet dih man in ah tun i khawl kik zong in ah hong kap lum pah lel ding hi. Tua ahih man in ah i maban i tut kul hi, tai zel lo maw, tai zel lo maw tong ci in ah tai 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 tai. A den ciang a amau hong thei hi dih ven ah ka kim loh lam uh. Tua ciang a thau hong puak ziahziah in ah hong awng ziahziah uh. Thau khawng in pen ka khiang vua sing khawng pen kap kha ziahziah hi ve. Tua leh ko zong tai zel tai zel in tuate amau zong delh in ui siam khawng tawh zong delh in ah ui khawng beuh ziahziah in ah ui hong beuh pen hong nai hanhan hong nai hanhan. Tua ahih ciang a ko zong pen tai cih tak a tai, ha tai semsem ha tai semsem. A sawtna ciang a pen ka taina uh gang zong gamla pian ta zong ka paina hong thei nawn lo hi ding, ui ham zong za nawn lo. A yang ka lawmpa in ah bang ci hiam cih leh amah in thei lua. Amau hih hong cing pakte in tua tantan hong delh lo ding in ah a yang galkap dang sawl ding in ah galkap dangte in pen hih gam sung pen hong check gai veve ding uh hi. Tua ahih man in ah i gim ta zong i tai ciatciat kul hi ci in ah hong gen hi. Tua leh ken zong ka lawm kiangah tua leh ei tun koi teng a tung ta hia, koi teng koi lam a zuan ding hiam ci a ka dot leh Sen gam lam, Sen gam lam a zuan ding hi hang. Hih panin a taitai le hang Sen gam tung ding hi hang hong ci hi. Tua leh hih panin Sen gam i tun nading a gamla hiam ka cih leh kem 80 khawng hi inteh hong ci hi. Tua pen hih danin ah lampi om lo ahih manin ah paipai le mual dungzui khawngin i pai kul ding ahih manin ah hih danah i paipai theih leh ni 3 ni 4 peuhmah pai ding hi hang. Khuavak sung bek i pai thei ding ahih manin ah ci-in hong gen hi. Tua leh ni 4 pai dingin kitung ding hi leh zong a tua kikal i nek ding om kei leh bang cih ding cih khong lung patau veve. Tua sung lam pai hiathiat hi lo, tai cekcek hi den kei. Tua ahih manin ah gim lua. Ahi hangin ah tua dan khuang mial zel khawl zel in tua dan a lampi ah ka gil uh pen kial lua mahmah hi. Ahi hang khat veivei ciang mi thang a sa awk khawng na na om in tuate khawng zong va mu in ah mei a khu lo ding a kawhawm sungah mei ci in ah tuate hal in ah em in ah tuate khawng ne in thang dim kik zel cih dan hi. Tua dan a ni 5 sung ka pai uh hi. Tua ni 5 sung ka pai khit uh ciangin ah Sen tawh gamgi ka tung uh a, ahi hang tua tengah pen lungnuam pah ding na hi peuhmah lo. Sen tawh gamgi pen galkapten gamgi na cing zihziah, na na cing zihziah leuleu ahih ciangin tua pen ken amau koi tengah duty cih pen ken pen na en sitset. Amau ma tengah duty, ma tengah duty, mun tua zah duty, ei tua tengah tai leng cih pen ken en. Ka lawmpa in nai bangzah amau kilaih, nai bangzah ei tai leng kituak ding cih pen ka lawmpa in na na ciamteh sitset. Tua sun khuavak sung pen sawl kawmah gam sungah ka om uh hi. Tua ciangin ah zan khuazin ciangin ah tua dan a pai dingin ka gel uh hi. Tua ciang ka lawmpa in hong gensa in ah hih tui pen tui dang tawh kibang lo ding, vot cih taka vot, GK mahmah a bang ding ahih manin ah, bang bai zong hih ciang tung ahih manin ah, sih le sih, man le man i cih mah bangin i pai kul veve ding ahih manin ah hanciam mahmah in mawng ci-in ah hong gen hi. Tua ciangin ah i pai dan ding pen i ngawng bek dawksak dingin ah, ngawng ciang tungsiah bek, tua lo teng pen tui sungah koih dingin tua dan a tui pek phei ding hi hang hong ci hi. Tua leh ken zong aw ci-in ah, tua leh khuang zing ta, galkap teng kilaih lian, tua leh ko zong lui kan dia pai phei pah lian, vot cih taka vot, vot lua cih khak ding pen dahhuai mahmah hi. Tua dan a pai phei in tui pen vot cih taka vot, tua dan a pai phei phei, pai phei phei in a pam deuh tua tui pen amah khua zing a cia zing pengpang ai ve. Tua dan hi in ah, amau pen bangmah thei lo ahih ciang vua ka khiang amau a kilaih teng lut kik lian bang pen tui pen pek pampam cih bang hi thei lo. tang mel lo a pai khiankhian a kul hi inah tua dana kizam phei hi in. Ka khiang vua amau galkapte kilaihte bangin la khong sa huauhuau in pawlkhatte bang pen thu hong kikum nih bang thu hong kikum inah thu tuamtuam nungak khong vai khong peuh kikum lunglung in amau pau pen ka za uh hi. A hiang ko pau ding pen, ko pau pen hong zak khak ding, ka gamtat hong zak khak ding pen kidah lua. Bang hang hiam cih leh ka ging uh ahih kei leh ka pau uh za kha le pen meipi tawh hong detsuk pah lian dingin tua ciangah thau tawh teih taka hong kap mang ding uh na hi mawk in cik zia lo taka hong kap ding cih pen ka thei uh hi. Ka lawmpa inah tua dan inah pau vet ken la pai ciatciat ni ci inah ka nih vua pai khawm ciatciat inah tua le vot lua mahmah ih cianga kei bang pen ka khut khawng gong gawp pian mah in tang thei lo in khatvei mun khatah a tui lah a luang lai ih cianga hong taisuk in tuate ka lawm in hong delh inah tuate ka ban pan hong kai kik in kipau kha dikdik in khai baih vet lo. Tua pan inah a den deuh ciang inah Luinawl tung phei inah Luinawl ka tung uh ciang pen ka lung uh nuam lua. Kei ka lung nuam lua ih manah lum dikdek hi. Tua le ka tawl hong dam pian ciang ka lawmpa inah bang ci hiam cih leh hih teng zong galmuanna hi nai lo hi. Sen galkapte inah hong man zenzen le Korea hong khak kik pah ding, pia kik pah ding hi. Tua ahih kei leh zong thungah hong koih cip dinga amau zong Khristian a deih lo mah ih ciang vua i tua dan hi inah i kikep kul ding hi ci inah gen hi. Tua le bangbang hi leh maban mah om zel e ci inah maban mah tai pah cencen, tai pah cencen inah Sen gam sung bel hi khin photphot in buk neu khat tuak ung. Tua buk neu khat a themvei tawl ngai inah kihai lum inah puankawtte khong hai lum inah tua dan a om. Tua khit ciang inah tua dan mah inah om om lang hi thei lo ih cianga mun dangah zuan leuleu inah ka lawmpa pen ahih leh amah hih kim khawng a paizia thei ngei khat na hi in. Tua ciang inah North Korea pan inah thu um mite a kibawlsiate a panpih missionary kipawlna giat bang om hi cih kong gen in tuate tawh koi dan a kimu thei ding en phone la nei lo ih ciang cih tawh hi inah tuate tawh kimuh theih nading lampi zong ni cin zong inah kampha bilbel inah khat tawh kimu inah thu um mite khat tawh kimu in tua inah a inn vuah ciahpih inah tua le tua a inn vuah hong ciahpih in a inn pan vua hoih taka kithawi inah tua hong ciahpih pa inah mission kipawlkhopna a tuamtuamte USA lamte zong inah hong hosak kawikawi hi. Tua le lemin ciang cih ciang inah hong pi pah ding i sak le na hi peuhmah lo inah tua pan inah hiah Sen khuapi lam zuat phot kul hi lai. Tua pan inah tua Sen khuapi pan inah Thailand ah pai phot kul hi lai lai ve. Tua ih cianga tua dana maban hong nei, nei toto, nei toto in Thai ka tun uh ciang bel ahih leh US palai zumte tuate khawng tawh kimu inah tua dana amau i deihsakna tawh US ah hong khak inah ka lawmpa bel ahih leh North Korea, South Korea kei ka sanggamte om ahih manin ah tua tengah pai ding hing ci-in ah hong gen hi. Tua panin ah ka kikhen ding uh ciangin ah deihtak in ah ka lawmpa in ah hong kawi in ah thau tawh 12 vei nang kikap a, a thau suak lo cih pen mi mawkmawk na hih het lohna phawk tawntung inla, na tuntunna hih thute teci pang inla gen inla, ka thu zong, kei nuntakna zong le South Korea lamah ka paina thu zong hoihtakin ah na na gen den in, ci-in ah gen hi. Tua le kei zong hi mah ei, hi mah ei, ci-in ah kikhen in ah, kei pen Thai panin ah USA gam lamah pai in ah California ah tu laitakin ah teng hi. California panin ah tu ciangciang ah hih North Korea panin ah thu um mite i kipawlna ci diam aw, panpih ngai, huh ngai, tua dan a om le a huh ding kipawlna lakah na sem ing. Tua bek tham lo in ah pawlpi le mi tamna biakinnte ahi zongin ah tuate ah hih Pasian i hong gupkhiatna thu, North Korea panin ah ka suahtakna thute le North Korea gam sungah thungkiate a gen theih mahmahna thute uh pen ka genpi pen ahi hi. Tua bangin ah testimony gen in ah, teci pangin ah Pasian hoihnate pen gen in ah khuapi tampi tak le mi tampi takte tungah ka gen a, tua panin ah mite in ah a muh thu le ken tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in ah hong mu kenteh, Pasian in ah hih teng san hong thei kenteh, i cihna munah zong Pasian a na om gige a na hihna pen mi tampi takin ah thathak la uh hi. Kei zong tua mah bangin ah ka nuntakna sate, ka tuahkhak thute ka leh ngaihsut kik ciangin ka gim mahmah hi. Ahi hangin ah tua haksatna khempeuh pen Pasian in ah a thuak zo dinga kei hong muanga hong thuaksak ahihna pen phawk ka hih manin ka lung zong a dam mahmah leuleu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih video tawh i kihanthawn nop in ah, Pasian in ah na lungsim khempeuh thei a, Pasian tungah na cihtak mahmah nak leh nang tungah zong Pasian hong citak mahmah den hi cih zong tuni-in ah na phawk ding i video tawh a thakin ah kigen nuam hang. Aw le, tuni-a i video tawh i gen penpen in ahih leh Pasian tungah a citakte tungah Pasian zong citak hi. Tua ahih manin nang zong na omna munmun ah koikoi ahi zongin ah i biak Pasian Jesu Khrist a dingin ah a citak a tanu a tapa ahi dingin Topa Jesu Khrist in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.